dire qu'on en aura plus jamais besoin. Oh putain, c'est parti, c'est bien là. Mais le par-dessus. T'as une meuf Bah quoi? en français. Oui, j'ai la bonne. Attends, c'est quoi? Je vais cramer ton DS. Oh là là. Mon DS. Mais tu Merde, c'est pas comme ça, espèce de trou de balle. Merde. Mais non, ça va revenir. Putain, mais toi là, je tire, t'es des rêves de survivre. Hein. Ah, c'est bon. Vas-y, le feu, il appelle partout. Non, regarde, il reprend. C'est une tête. Bah, ça va vous brûler, C'est magnifique. Oh, c'est beau. C'est beau, j'aime le feu. Ouais, Arpic, regarde pas ça, mais j'ai pas. C'est le seul mec, hein. Pardon. Je suis pas comme ça. Non, non, mais bon, c'est jamais. Tu te méprends sur moi. Bon, t'as pas un chamallow? Toi, y'a rien à regarder alors. C'est jouissif. Toi, par contre. Toi, tu dégages avec le calme de porte, là. Tu te barres. Oh, c'est magnifique, c'est si beau. Putain, il fait une sacrée fête, ton briquet. C'est pas un briquet de tapette, hein. C'est un pourquoi je me suis cramé la mèche tout à l'heure. Et regarde, c'est ah, Florian. Un briquet d'idole. Mais attends, mais là t'es en train d'étouffer. Mais non, trop pas, j'étouffe pas. Le Lidl, c'est pas cher, mais c'est efficace. Tu l'as payé combien ton briquet? Ah, le Lidl, 80 centimes le 3. Ah, ça pique. Petit épître au roi. Adieu. Qui dit mieux? Ta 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 ta. La vie est un souche allez. Oh putain, je le déteste. Ah, c'est beau. Ah, ça fait de la fumée. Ah, ça Oh là là. Bah, attendez, on va faire un truc encore mieux. Les liaisons dangereuses. Ah ouais? Donne-moi mes trucs. Ah oui, les liaisons dangereuses. Alors toi, là, je te pire, t'aurais pas.